Waray man, Tay? Patrick Colbo. Outside. Final, let's get a good pass here. Nice one, Uziel! Cover, cover, cover! Watch it, watch it. What's your position, kuya? Kuya, cover, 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 cover. Go, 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 go. Nice, kuya. Kuya, kuya, kuya. Just watch your position. No, watch, just watch. Don't go too early, ah. Yes, sir. Nice, Eugene. Nice one, Uziel. Over top is so hard. He went over top is so hard. Left or right? Happy graduation, Josh. Happy graduation. him without glasses.